Laguq kadang entan, raos, unikane, kelampan, ie piaqan jari manusie saq hine. Lisanan kesolahan tan pekincuq unina. Apakah ie jalan yaq mulie jelamer tiang unden tiang pelungguh yaq mulie? Lamun tebel kincut yaq mulie inaq. Lamun penyumpaq yaq ndeqen mulie inaq. Entan saq beparfum awak sengeh inaq. Kelele ketendah tecolet isiq meni-meni muter-muter nike inaq. Rexona. Apakah ie jale tiaq mulie inaq? Ndeq lamun tetep petoq komak antap batur eleq bangket ndeq tuah bebaraq. Yang pun ternyata kemuliaan niki melekat lamun tiang pelungguh tao jagaq kemuliaan. Alhamdulillah mangkin hadir peleq majelis niki, senyatenya niki tiang pelungguh tundang siq Allah Subhanahu. Sai undang tina? Allah. Mut tiang pelungguh saq hadir mut sambut undangan Allah, mangkin jari nyeket jari temuin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang Tuan Guru Muhzan Syafi'i ceramah, Kakanda Ustaz Haji Sultan ceramah, Al Ustaz Jazuli ceramah, Ustaz Tohir ceramah, Ustaz Dani ceramah. Nike juga beliau-beliau adalah tamunya Allah Subhanahu. Yan Surya Winata ceramah, sai naq? Surya, Surya. Ustaz. Ya, manusie naq, subhanallah. Kadang lamun ndeq tesebut kene ustaz, mun ndeq mele ngengat, nah. Lamun sebut aran doang, mun ndeq mele ngengat. Sombong jatuh tina. Padahal saq jari ustaz belum tentu selamet tina. Apakah lamun jari ustaz ye tame surge ina? Apakah lamun jari ustaz pasti taq tame surge ina? Sai saq sampun pasti selamet? Baginda Rasul Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya tempuh Surya Winata, ya tempuh pariwisata, ya tempuh Ustaz Cerebit, sekedoaq anina. Apakah ie sedaq kemuliaan? Kakanda Tuan Guru Muhzan Syafi'i sampun becerite. Tempuhan kene tuaq ina. Araq dengan liwat, liwat juluq tuaq. Nggih, base beliau. Apakah ie siq taq tersinggung ina? Lamun tersinggung berarti, oh, eleq angen teni masih kotor. Berembe-rembe entan tepemulieq siq dengan ina, berembe-rembe entan telilaq siq dengan ina, sesungguh ndeqen dengan enu ina. Sai? Allah saq titipan kemuliaan juk dengan enu. Lamun tecabut kemuliaan niki ina, muq sai yaq hormatin malik. Oleh karena itu, jaga angen, jaga ati tiang pelungguh. Adin saq dendeq bae yaq temelet, yaq tepemulieq isiq dengan. Cukup tiang pemulieq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh pemulieq Baginda Rasul, mase tiang ndeq tican kemuliaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq ngiring bersyukur, inaq, entan saq hadir jari tamu Allah niki dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Kadang merase jari tamu Allah lamun lumbar haji kance umroh, inaq. Memang sejati tamu Allah nike spesial, sengan kembeqin lueqan nyembihin, inaq. Lamun tiang pelungguh hadir leq majelis taklim kan ndeqen baraq ongkos umroh isit ngongkos, inaq. Araq saq ngongkos 2.000, araq saq ngongkos 10.000, araq haq ndeq ngongkos, PK teleqin masih naq ngongkos. Laguq yaq ngongkos, ndeq ngongkos, inaq, tiang pelungguh nike adalah tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan saq tetep kemuliaan meleket leq diriq tiang pelungguh, berkah saq pemuliaq majelis Allah, berkah saq pemuliaq majelis Baginda Rasul Muhammad. Mudah-mudahan tican rezeki saq cukup endah, inaq. Haq mbe tunas lueq kepeng atau cukup kepeng? Lamun lueq belum tentu cukup, inaq. Lamun cukup, insya Allah cukup. Beduit kepeng, beli bembeq ajin 2 juta. Beduit kepeng araq 50.000, inaq. Beduit jaq beduit, laguq ndeq cukup. Ye ruen perjuangan niki, inaq. Mudah-mudahan saq tican jadi dengan saq cukup rezeki. Beduit kepeng semiliar, inaq. Berembe semiliar, inaq? Lamun 1.000 telu nol, inaq. Lamun 10.000, empat. Lamun 100.000, lime. Lamun sejuta, lamun 10 juta, lamun 100 juta, lamun semiliar, siwaq nol, inaq. Bedoe, lamun 1.000 jaq bedoe, inaq, nggih. Nah, 1.000 nike pire nol? Telu. Telu, terus muteromboq 1.000 telu, muteromboq 1.000 telu, siwaq nol, inaq. Nah, nike aran semiliar, 3.000 aran nike. Ini kena 1.000, 1.000, semiliar. Ye aran 3.000. Aneh, lupaq kina ngaji seberaq, nggih. Jadi tiang pelungguh niki hadir leq majelis ilmu, majelis taklim adalah tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetundanget siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh betah jari temuin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq abot-abot jari temuin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq pendaq jari temuin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengan kembeq Allah yaq jamin kemuliaan. Lamun tiang pelungguh demen jari tamu-tamunya Allah, temuin Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaq. Oleh karena itu, napi jaq samut karya leq majelis niki, niki adalah bentuk tiang pelungguh memuliakan saq laik betemui, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entat saq ndeq bani tedem, yake tepengaji siq tuan guru, inaq. Araq tedem? Laguq siq maha baik Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaq. Timaq jaq tedem-tedem tetep peterekeng kemuliaan, tetep petican kemuliaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil dengan sambil tican kemuliaan, dengan saq mukur nyebeng wade tuan guru atau ustad saq ceramah. Kemoneq enden taun dengan ngandut, lapah, panggel, peneng. Maru bayengkah misal. Iya pun pesen Nabi Musa, inaq. Lamun ngaji, lamun ngajah anu kontek-kontek entan. Kembeq jamaah akhir zaman anu becat pendaq. Kembeq lamun wah pendaq lain pikir. Kembeq lamun lain pikir lain mun raos. Bebet pendaq ngaji pari mun niur, inaq. Berembe runduung tedayeng ka. Alhamdulillah. Ya ampun, lamun ngaji, naq, lamun bau tokol kance haq ndeq kenal. Ndeq lueq laloq raos. Mudah-mudahan tetep lurus niat, inaq, nggih. Bianen niki, Enggak nengkah tiang inaq, mudah-mudahan araq manfaat. Timaq saq kontek nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.